Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe phainai 29 September salmario hasteni montri okrani yak romwi Khowai Birkung Kholao para motoring tei Jompui hachugo chengwi rijaknai paragliding. Phasalo Gitanjali Guest House o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rikha hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. Phainai 27 September salmario hayung berai khwrai terno bwskango tonwi 22 September salmarini simi 27 September salmari jora haste gwnangwi dalbidal luajimung naharkha hasteni berai khwrai bedek. O salno bwskango tonwino sangrong salo Gitanjali Guest House o khlaijakha kaisa seminar. Abo hai kheno phasalo Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa bicycle rally. Phainai 25 tei 27 September salmario Vivekananda Stadium o phiyogwi rijaknai kaisa tourism stall. Abo hai kheno Vivekananda Stadium ganao tourist rokni bagwi phiyokjaknai dalbidal chamungni stall. Lokhi Narayan twini paro chengsawi rijaknai water sports. Aboni logi logi mungsa kebengmung kwrwi hinkhe phainai 29 September salmario hasteni montri okrani yak romwi Khowai Birkung Kholao para motoring tei Jompui hachugo chengwi rijaknai paragliding. Phasalo Gitanjali Guest House o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rikha hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. আমরা বলেছিলাম উজ্জয়ন্ত প্যালেসে যে light and sound মিউজিকের যে পরিকল্পনাটা দিয়েছি, প্রায় আমরা শেষের পথে, এবং এটা খুব সম্ভবত পুজোর পরে, কালী পুজোর আগে, যদি কোথাও টেকনিক্যাল প্রবলেম না থাকে, দুর্গা পূজার পরে কালী পুজোর মধ্যে এই জায়গায় উজ্জয়ন্ত প্যালেসকে আবার নতুন ভাবে light and sound মিউজিকের আমরা মানুষের জন্য এটা আমরা সমর্পণ করতে পারি। এবং সেই সঙ্গে আরেকটি নতুন নিউজ আপনাদের দিচ্ছি, যেখানে পুষ্পবন্ত প্যালেস, যেখানে ওল্ড রাজভবন, যে ওল্ড রাজভবনে জানেন যে উত্তর পূর্বাঞ্চলে তো নেই, ভারতবর্ষের অন্যতম দ্বিতীয় থাকবে যে নতুন যে ডিজিটাল মিউজিয়াম, আমরা এটা সূচনা করতে যাচ্ছি। এটা হওয়ার কথা ছিল বিগত 12 তারিখ, 13 তারিখে, যেখানে আমাদের ভারতবর্ষের মাননীয় রাষ্ট্রপতি মহোদয়া হাত দিয়ে এটা উদ্বোধন করার কথা ছিল। এবং আগামী, সব ঠিক থাকলে, আগামী 14ই অক্টোবর মাননীয় রাষ্ট্রপতি মহোদয়ের হাত দিয়ে আমাদের এটা শুভ সূচনা করা হবে এবং এর জন্য প্রায় 40 কোটি টাকা ব্যয় হবে, ভারত সরকার দিচ্ছে এবং আমাদের রাজ্য সরকার সে শেয়ার আমরা সেটা করতে যাচ্ছি। সুতরাং Abo hai kheno kokthum pandao hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy sakha, Dumburni bagwi boat house khlainani muchungnai lukurokni bagwi tender call khlaijakha. Phainai 30 September salmario phiyokjaknai tender box hinwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.